מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"ד עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, הנטען על השפחה. ס'גייט ארויס א קול, א rumor אויף א איד, אז ער געוואוינט צוזאמען מיט א שפחה. און יעצט ונשתחררה. למעשה איז זי געווארן באפרייט, די מינוט וואס זי איז נשתחררה, ווערט זי א חלק פון כלל ישראל. או על עובדת כוכבים, אדער ס'גייט ארויס א rumor אויף א איד, אז ער געוואוינט צוזאמען מיט א גויטע, ונתגיירה, און למעשה די גויטע האט זיך מגייר געווען. זאגט די משנה, הרי זה לא יכנוס, גיי נישט חתונה האבן יעצט מיט די פרוי. דאס הייסט, דו האסט דא א פרוי וואס איז געווען עובדת כוכבים, זי איז געווען א גויטע, און יעצט קומט זי זיך מגייר זיין, און דו זאגסט, אה, יעצט ביסטו א איד, יעצט קען איך גיין וואוינען מיט דיך כשר'ערהייט. די מינוט וואס ער גייט חתונה האבן מיט זי, באשטעטיגט דאס, אה, דער קול וואס איז ארויסגעקומען פריער, דער rumor וואס מ'האט דא געשמועסט אין בית מדרש, אה, ס'איז טאקע ריכטיג, והא ראיה זעסט דאך, נאר וואס זי האט זיך יעצט מגייר געווען, און גלייך האט ער געוואוינט מיט זי. די זעלבע זאך מיט די שפחה, ער געוואוינט מיט א שפחה, יעצט נשתחררה, און אויף איינמאל זעה איך אה ער גייט וואוינען מיט זי, באשטעטיגט דאס אז טאקע די קול וואס איז געווען פארדעם אז ס'איז טאקע אמת. און פון דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן הרי זה לא יכנוס. אבער ואם כנס, איז ער אבער יא געגאנגען, ער האט למעשה יא חתונה געהאט מיט זי, זאלסטו וויסן די הלכה איז, אין מוציאין מידו, אפהאקן דעם שידוך, דאס גיי איך דא נישט טון. ברענגט די משנה נאך א פאל, הנטען על אשת איש. ס'גייט ארויס א קול אויף א מענטש אז ער געוואוינט מיט א אשת איש. ראובן האט געוואוינט מיט עפעס א פרוי וואס זי באמת האט חתונה געהאט. זי האט חתונה געהאט די פרוי און ראובן האט געוואוינט מיט זי. און אויף דעם יעצט והוציאוה מתחת ידו איז געקומען בית דין, בית דין האט אפגעהאקט דעם ערשטן שידוך. דאס הייסט די פרוי, דו האסט זיך יעצט מזנה געווען, דו האסט געוואוינט מיט ראובן, דו האסט דאך א מאן. ווי קענסטו גיין וואוינען מיט א צווייטן מענטש? דו ביסט א אשת איש. קומט בית דין, און בית דין צעטיילט איר אז די אשת איש פון איר מאן, זי קען שוין מער נישט גיין וואוינען מיט איר מאן, זי האט מזנה געווען, און פאר דעם זאלסטו וויסן טאר זי נישט וואוינען מיט איר מאן. די הלכה איז נישט נאר מיט איר מאן טאר זי נישט וואוינען, נאר מיטן ראובן מיט וועמען זי האט יעצט למעשה מזנה געווען, מיט אים טאר זי אויך נישט גיין וואוינען. און פאר דעם זאגט מען די משנה, אף על פי שכנס, כאטשיג וואס נאכדעם וואס בית דין האט שוין צעטיילט די פרוי פון איר ארגינעלע מאן, און באמת איז זי פריי יעצט, וויל זי גיין יעצט חתונה האבן צום מענטש וואס האט זי בועל געווען צו אונזער ראובן, זאלסטו וויסן אז מען טאר דאס נישט טון, און פאר דעם אף על פי שכנס, יוציא דעם שידוך דארף איך אפהאקן, זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען. ווי רש"י לערנט שוין אויס, מען לערנט עס פונעם פסוק, רש"י זאגט אונז, די תורה זאגט אונז ונטמאה ונטמאה צוויי מאל, פון דעם לערן איך, צוויי מאל זי איז אסור פאר צוויי מענער, סיי צו איר ארגינעלע מאן, סיי צו די מאן וואס האט זי בועל געווען, און פון דעם זאלסטו וויסן, אויב האט זי עובר געווען און למעשה האט מען יא חתונה געהאט, איז פאר דעם זאלסטו וויסן זאגט מיר די משנה, יוציא דארף מען אפלאזן דעם שידוך. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר זיך א מינוט פארלייגן אויף די גויטע. די משנה האט גערעדט פון א פאל וואס א איד האט לא עלינו געוואוינט מיט א גויטע, און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, נאכדעם וואס זי איז זיך מגייר, מעגסט נישט וואוינען מיט זי, אם כנס פיין האק איך נישט אפ דעם שידוך, אבער באמת זאלסט גיין וואוינען מיט זי דאס איז אסור. נאר די גמרא איז מדייק, הא גירות מיהא הויא, דאס הייסט אזוי, די פראבלעם איז נאר כלפי דעם מענטש וואס האט געוואוינט מיט זי בשעת זי איז נאך געווען א גויטע, מיט זיי צוויי זאלן נישט וואוינען צוזאמען, אבער די גויטע וואס האט זיך יעצט מגייר געווען, און לכאו' פון אויבן אויף, אז מען פרעגט זי, אדער מען רעדט, אז מען טראכט אריין אביסל, פארוואס האט זי זיך טאקע מגייר געווען? מסתמא פשוט ווייל זי האט געוואלט וואוינען מיט דעם מאן כשר'ערהייט, און דער מאן האט געזאגט קוק אהער, ס'איז געווען עפעס, איינמאל איז מען געווען צוזאמען פיין, איינמאל קען איך עס טון, איינמאל האב איך עובר געווען, אבער גיין וואוינען מיט דיך א גאנץ לעבן קען איך נישט, גיי דיך מגייר זיין, נאכדעם וואס דו וועסט זיך מגייר זיין וועל איך געהעריג וואוינען מיט דיך. דאס הייסט איך פארשטיי אז די גאנצע גירות וואס זי האט דא געמאכט איז באמת נאר א שוואכע גירות כדי זי זאל קענען טאקע וואוינען מיט דעם מענטש. אבער די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, מיט דעם מענטש, ער קען נישט גיין וואוינען מיט זי. גאנץ כלל ישראל, אלע אנדערע מענער, יא לכאו' זיי האבן נישט קיין שום פראבלעם. דאס הייסט איך נעם אן די גירות, און כאטשיג וואס איך האב א גוטע סיבה צו אננעמען אז די גאנצע גירות איז באמת נישט קיין עכטיגע גירות, אז זי האט זיך געוואלט מגייר זיין, זי האט געזען מורא'דיגע שיינקייט פון כלל ישראל, זי האט געזען די דערהויבנקייט פון א איד, נע, זי האט זיך מגייר געווען ווייל זי וויל האבן דעם מאן. איז פיין, די משנה זאגט מיט דעם מאן, דאס איז באמת נישט קיין שידוך וואס מען מעג טון. אבער א צווייטן אוודאי קען זי יא חתונה האבן, דאס הייסט איך נעם אן די גירות. און אויף דעם טענה'ט די גמרא, וואס הייסט אזא סארט גירות נעם איך אן? ורמינהי, לאמיר דיר פרעגן אזא קשיא. מיר ווייסן אז אחד איש שנתגייר לשם אשה, סיי צו א מאן, דאס הייסט א גוי'אישע מאן וואס איז זיך מגייר כדי חתונה האבן מיט א אידישע פרוי, אדער ואחד אשה שנתגיירה לשם איש, אדער פארקערט, א גוי'אישע פרוי וואס איז זיך מגייר כדי צו קענען חתונה האבן מיט א אידישע מאן, וכן מי שנתגייר לשם שלחן מלכים, אזוי אויך א מענטש וואס איז זיך מגייר פשוט צו באקומען געוויסע געלטער פון די שטאט, דאס הייסט, דער גוי ער זעט ווען ער איז א איד באקומט ער עפעס מער געלטער, גייט ער זיך מגייר זיין. אדער לשם עבדי שלמה, ס'איז געווען זייער powerful חברה דארטן די עבדי שלמה, ער וויל ווערן א חלק פון זיי, האט ער זיך מגייר געווען. זאלסטו וויסן אינן גירין, דאס זענען נישט קיין גרים דברי ר' נחמיה. היות די גאנצע גירות איז דאך נישט געווען לשם גירות, ס'איז נאר געווען צו באקומען די benefit וואס זיי האבן געהאט פון דעם, זאלסטו וויסן זאגט ר' נחמיה דאס איז נישט קיין גירות. שהיה ר' נחמיה אומר, ר' נחמיה פלעגט אייביג זאגן, אחד גרי עריות, ווי למשל די כותים, וואס זיי האבן מורא געהאט פון עריות, זענען זיי געלאפן זיך געגאנגען מגייר זיין, אדער ואחד גרי חלומות, אדער די גרים וואס דורך א חלום, די מלאך צו וואס עפעס נאר אריינגעקומען זיי אין חלום, און דאס האט זיי געכאפט עפעס א joke אז זיי דארפן יעצט זיך גיין מגייר זיין, אדער ואחד גרי מרדכי ואסתר, אדער נאך די גאנצע מעשה מיט מרדכי ואסתר, ווי רשי ברענגט שוין די פסוק, ורבים מעמי הארץ מתיהדים, דאס הייסט ס'איז געפאלן א מורא'דיגע פחד דארטן אויפן גוים, און אסאך האבן זיך צוגעטשעפעט צו כלל ישראל, אבער ווייטער נישט אלס די love פאר כלל ישראל, נישט אלס די חשיבות פון כלל ישראל, נאר פשוט האט זיך בעסער אויסגעארבעט פאר זיי. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, רבי נחמיה זאגט אינן גרים דאס זענען נישט קיין גרים, עד שיתגיירו בזמן הזה. די בונד האט יעצט פארשטאנען וואס מיינט עד שיתגיירו בזמן הזה, ביז זיי זענען זיך מגייר יעצט אין די צייטן פון תנאים. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס הייסט בזמן הזה? בזמן הזה סלקא דעתך, וואס נאר היינטיגע צייטן קען מען זיך מגייר זיין, אבער יענע צייטן גיי איז בכלל נישט קיין גירות, ווי רשי זאגט שוין דא גרים פון יענע צייטן, נבוזראדן. הגם איז געווען א חלק פון די מיליטער פון נבוכדנצר, געווען דער שר צבא פון מיליטער דארטן, נאך אלץ נאכדעם וואס ער האט געמאכט דעם גאנצן חורבן און האט געהארגעט עטליכע אדער טויזנטער פון כלל ישראל, האט ער שפעטער געמאכט תשובה, און האט זיך מגייר געווען און געווארן א חלק פון כלל ישראל. און דאס איז אוודאי געווען פאר די צייטן פון תנאים. און פון דעם טענה'ט די גמרא, וואס הייסט? וואס הייסט בזמן הזה? יעצט צייטן פון תנאים? מען זעט ס'דא גרי אמת, מענטשן וואס מען האט אנגענומען אלס גרים, און אלעס איז געווען נאך פאר די צייטן פון תנאים. ממילא וויל איך פארשטיין, וואס זאגסטו מיר דא? נאר זאגט די גמרא אלא אימא כבזמן הזה, וואס זי מיינט צו זאגן איז, אזוי ווי די יעצטיגע צייטן, דאס הייסט, ווען איינער קומט זיך מגייר זיין, מוז זיין ער וויל זיך מגייר זיין, נישט ווייל ער זעט די שיינקייט פון כלל ישראל, די גאולה השלימה איז דא, משיח איז דא, אה, יעצט לוינט זיך, קוק, קוק ווי כלל ישראל שטייט אויפן וועלט, לאמיר ווערן א חלק פון זיי. אדער ווי יעדער וואס די סיבה זאל נאר זיין, דאס הייסט מען שטייט אין א מורא'דיגע הויכע מצב, וויל ער זיך צוטשעפען אין כלל ישראל. ווען א גר וויל זיך מגייר זיין, מוז ער זיך מגייר זיין פשוט ווייל ער זעט וואס כלל ישראל איז, פאר ווער זיי זענען, יא אפילו מיר זענען נרדף, אפילו מיר זענען דא אין גלות, אפילו אונז האבן שווער, אבער איך וויל ווערן א חלק פון כלל ישראל, איך זע וואס ס'מיינט צו זיין א איד, איך זע וואס ס'מיינט צו לעבן מיט א תפקיד אויפן וועלט, איך זע וואס ס'מיינט צו האבן א באשעפער, איז פארדעם איז ער זיך מגייר. אבער איינער וואס קומט מיט זייטיגע חשבונות, האט רבי נחמן געזאגט זאלסטו וויסן, נעמט מען נישט אן זיין גירות. איז על כפנים, לאמיר דאס צוריק ברענגען צו אונזערע קשיא. אונז ברענגן מיר דאך דא א פרוי, וואס לכאורה זעהט עס אויס, זי האט זיך מגייר געווען פשוט צו קענען וואוינען מיט דעם מאן, וואס זי האט באמת שוין איינמאל געוואוינט מיט אים. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, די מאן, נע, דו קענסט נישט וואוינען מיט זי. אבער יעדער איינער יא, דאס הייסט איך נעם אן איר גירות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די גאנצע תכלית פון איר גירות איז דאך נאר געווען לשם צו קענען וואוינען מיט דעם מענטש, נו אויב אזוי אזא סארט גירות איז בכלל נישט קיין גירות. און מילא ווי קען מיר די משנה זאגן, ער נישט אבער אלע אנדערע קענען יא חתונה האבן מיט זי. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, איתמר עלה, אמר רבי יצחק בר שמואל בר מרתא משמיה דרב, הלכה כדברי עולם, כדברי האומר כולם גרים הם. אין הכי נמי, אז ער האט אונז געזאגט אזוי רבי נחמיה, אבער ס'דא א דעה וואס איז זיך חולק אויף דעם, און למעשה די משנה האט גע'פסק'נט מיט די דעה וואס איז זיך חולק, און למעשה האסט דיך מגייר געווען, זאלסטו וויסן א גיור איז א גיור, אפילו האסט געהאט זייטיגע חשבונות, מאכט עס נישט אוועק די גיור, און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דער מענטש, ער אוודאי קען נישט וואוינען מיט זי, יעדער אנדערע זיי קענען יא וואוינען מיט זי. דאך פרעגט די גמרא אויב אזוי אי הכי לכתחילה נמי, אויב אזוי אפשר קען ער טאקע חתונה האבן מיט זי, וואס די גאנצע פראבלעם דעמאלס? אז זי איז א געהעריגע גיורת און אלעס איז פיין און וואויל, וואס באמת איז די פראבלעם דא? דאס הייסט אזוי, יא, זיי זענען טאקע געמאכט א עוולה, ער האט טאקע געוואוינט מיט א גויטע, פיין, אבער זיך נאר לאמיר זאגן, איז עס אמת צו נישט, בין איך אויך נישט אמת אין זיך, עס איז נאר א קול וואס גייט דא ארויס. און אויף דעם למעשה זאגסטו מיר גיי נישט חתונה מיט די גויטע, ווייל למעשה דאס באשטעטיגט אז די קול איז טאקע אמת. פיין, ווייסט וואס? ס'באשטעטיגט. וועם גייט עס אן יעצט? וואס איז די עוולה ווען איך טו אזא סארט זאך? זי למעשה האט זיך מגייר געווען, די גירות נעמסטו אן, איז פיין, וואס איז די פראבלעם? אויף דעם זאגט גמרא משום דרב אסי, דאמר רב אסי, הסר ממך עקשות פה ולז שפתיים. א מענטש טאר נישט האבן אזא זאך אז סתם שמועות זאלן ארויסגיין אויף אים. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין הכי נמי איז נישט קיין שאלה דא הלכה'דיג צו די קידושין תופס זיין צו נישט, יא קידושין איז תופס זיין. ווי די משנה זאגט דאך טאקע, זאלסטו וויסן אז אויב האסטו אריינגענומען, גייט מען נישט אפהאקן דעם שידוך. אבער א מענטש זאל זיך פירן אזוי, א מענטש זאל טון אזא זאך, און לאזן שמועסן אויף אים שלעכטע זאכן, שמי זאל ארויסגיין אויף אים, מ'זאל אים בארעדן און באשמוצן, זאלסטו וויסן דאס טאר איך נישט טון. און ווי ווייס איך דאס? הסר ממך עקשות פה, א מענטש זאל אוועקנעמען פון אים די אלע די שלעכטע רייד וואס מ'לייגט אויף אים, ולית פוסיים, דאס הייסט די געדאנק איז, דו מאך זיכער דיין נאמען איז ריין. און ווען דו טוסט אזא זאך, דו גייסט חתונה האבן מיט אזא פרוי, זאלסטו וויסן דיין נאמען ווערט זיכער די opposite פון זיין ריין. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, טו נישט אזא סארט שידוך. איז אז מען האט שוין גערעדט פון גרים, זאגט די גמרא תנו רבנן, די ברייתא זאגט אונז, אין מקבלים גרים לימות המשיח, משיח העט קומען, דעמאלס העט מען נישט אננעמען קיין גרים. כיוצא בזה אויך לא קיבלו גרים לא בימי דוד ולא בימי שלמה, בימי דוד איז געווען עפעס א מורא'דיגע פחד פון אידן, און וועגן דעם מענטשן האבן זיך פשוט מצרף געווען אלס אין פחד, בימי שלמה איז געווען א מורא'דיגע שפע, מענטשן האבן זיך מצרף געווען פשוט פאר די פאלשע דעות, אה קוק ווי גוט ס'גייט כלל ישראל, כ'וועל ווערן א חלק פון זיי וועט מיר אויכעט גוט גיין. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין די צייטן וואס כלל ישראל איז אויף א הויכע מדריגה, דאס הייסט, דער גוי ער קומט זיך מגייר זיין, ווען איך ווייס קלאר ער איז נישט אינטערעסירט אין אידישקייט, ער איז נאר אינטערעסירט אין זיין די חלק פון דעם פאר די benefits וואס איז דא צו דעם, זאלסטו וויסן, למעשה זאגט מיר די ברייתא אז אין מקבלים גרים, און פון דעם לימות המשיח האט מען נישט אננעמען, בימי דוד האט מען נישט אנגענומען, בימי שלמה האט מען נישט אנגענומען. אמר רבי אליעזר, אמר רבי אלעזר, מאי קרא ווי זעה איך דאס ליגט אין א פסוק? זאגט ער אזוי, די פסוק זאגט אונז אין ישעיה, הן גוי יגור, כאילו דו ווילסט דיך קומען מגייר זיין, אפס מאותי, דארפסטו קומען אין א צייט וואס דו זעסט גארנישט פון מיך, דאס הייסט דו זעסט נישט די גדלות הבורא, דו אנערקענסט נישט עפעס א זייטיגע זאך און פון דעם קום איך זיך יעצט מצרף זיין. מי גר איתך, דאס הייסט ווען איינער קומט זיך יעצט מגייר זיין מיט דיך, זאל עס זיין בשעת כלל ישראל איז אין עניות, בשעת כלל ישראל איז אין גלות, און דעמאלס עליך יפול דורך דעם וועט ער זוכה זיין, אז ער טאקע זוכה זיין צו צו עתיד לבוא, וועט ער זוכה זיין צו משיח, זוכה זיין צו גן עדן, עולם הבא, ווייל ער קומט זיך מצרף זיין פאר די ריכטיגע סיבות. אבל אידך לא, אבער א מענטש וואס זיין גאנצע סיבה פארוואס ער קומט זיך מצרף זיין צו כלל ישראל איז נאר זייטיגע חשבונות, זאלסטו וויסן אזא מענטש וויל איך נישט מקבל זיין, אזא מענטש וויל איך נישט האבן אלס גר. איז געשטאנען די משנה, הנטען על אשת איש. מ'איז חושד א מאן, ס'גייט ארויס א טענה אז ער האט געוואוינט אויף מיט א אשת איש. לאמיר קלאר ברענגען דעם פאל. כ'האב דא געהאט א מאן מיט א פרוי וואס זיי האבן חתונה געהאט. גייט ארויס א טענה אויף ראובן, ער האט בועל געווען א אשת איש, ער האט געוואוינט צוזאמען מיט דער פרוי, בשעת זי האט נאך געוואוינט מיט איר מאן. אויף דעם זאגט מען די משנה, והוציאוהו מתחת ידו. יעצט געקומען בית דין, בית דין זאגט איין מינוט, די ארגינעלע חתונה, די ארגינעלע couple, זיי דארף מען אפהאקן, זיי קענען נישט וואוינען צוזאמען. זאגט מען די משנה, אף על פי שכנס, איז יעצט געקומען דער ראובן, ער זאגט פאר די פרוי פיין, ווייסט וואס לאמיר אונז צוזאמען חתונה האבן. אויף דעם זאגט מען די משנה, יוציא, מען טאר נישט אנהאלטן אזא שידוך. זיי מעגן נישט חתונה האבן צוזאמען. זיי האבן חתונה געהאט? ניין מען דארף אפהאקן דעם שידוך. דער marriage טאר זיך נישט האלטן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב זאגט רב ובעדים. נישט פשט ס'איז סתם ארויסגעגאנגען עפעס א קול, מ'איז חושד. ניין, מ'רעדט דא אין א פאל אז ס'איז געווען עדים. עדים קומען זאגן זאלסטו וויסן, יא מ'איז חושד, מיר האבן געזען מיר ווייסן אז ס'איז אמת. ראובן האט געוואוינט מיט דער פרוי בשעת זי איז איצט געווען א אשת איש. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אף על פי שכנס, כאטש ער יעצט וואס ער האט נאכאמאל חתונה געהאט, דאס הייסט ער האט יעצט חתונה געהאט מיט זי געהעריג, זאלסטו וויסן, יוציא מען דארף אפהאקן דעם marriage, דער ראובן טאר נישט וואוינען מיט דער פרוי, היות ס'איז דאך דא געווען עדים, עדים זאגן קלאר יא ער האט געטון א עבירה, די תורה זאגט אונז דאך ונטמאה ונטמא, ערשטנס די ערשטע חתונה, די ערשטע marriage דאס דארף מען אפהאקן, און אזוי אויך יעצט דאס וואס ראובן האט חתונה געהאט מיט דער פרוי, זיי טארן נישט וואוינען צוזאמען, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, יוציא האק אפ דעם שידוך, לאז זיי נישט וואוינען צוזאמען, פארוואס ווייל ס'דא עדים, און עדים באשטעטיגן עס, זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, זיי טארן נישט וואוינען צוזאמען. אמר רב ששת, קומט רב ששת און רב ששת זאגט, אמינא איך זאג, כי ניים ושכיב רב אמר להאי שמעתא. ווען רב האט זיך געלייגט שלאפן, דעמאלס האט ער געזאגט די מימרא, אז נאר אין א פאל וואס איז דא עדים, נאר דעמאלס דארף מען אפהאקן די שידוך יעצט צווישן ראובן מיט די פרוי וואס ער האט בועל געווען, נאר ווען עדים? נא, דאס איז א טעות. ס'מוז זיין ער האט עס געזאגט בשעת ער איז געגאנגען שלאפן. ער איז אזוי גרויס, ער מאכט נישט קיין טעותים. אז ער האט געזאגט אזא זאך וואס איז פאלש, מוז זיין א. מסתמא געווען ממש פארן איינשלאפן, קאפ נישט געווען אזוי קלאר, האט ער געזאגט ובעדים. אבער די אמת איז זאלסטו וויסן, אזא שידוך וואלט איך אפגעהאקט, יא עדים, נישט עדים, מען טאר נישט וואוינען אזא סארט מענטש. זאגט ער כ'על דיר ברענגען א ראיה, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, הנטען על אשת איש, די ברייתא ברענגט א ענליכע פאל, ס'גייט ארויס א חשד אויף א מאן, דער ראובן, ער האט געוואוינט צוזאמען מיט א אשת איש, והוציאוה על ידו, זאגט דער מאן קוק אהער, ס'גייט ארויס אזעלכע חשדות אויף דיך, רעבעצן איך וויל נישט וואוינען מיט דיך, איך וויל נישט האבן אזא פרוי. ער געט זי א גט, ער פארשיקט זי. יעצט למעשה איז זי געגאנגען, זי האט חתונה געהאט מיט עפעס א פרעמדע מענטש, זי האט חתונה געהאט מיט דעם דוד לאמיר אים רופן. יעצט ווען נתגרשה מתחתיה דאחר, יענע מאן האט זי אויכעט גע'גט, שטייט זי צוריק אויפן גאס יעצט צום צווייטן מאל. יעצט קומט דער ראובן און ער גייט וואוינען מיט זי. אויף דעם זאגט מיר די ברייתא אם כנס לא יוציא. אויב יעצט דער ראובן וואס האט זי בועל געווען, וואס דאך פון אים גייט ארויסגעגאנגען א שמועה אז ער בועל געווען די פרוי, ער האט יעצט חתונה מיט זי, זאלסטו וויסן, לא יוציא. מען דארף נישט אפהאקן דעם marriage. דאס איז די ברייתא וואס רב ששת ברענגט. יעצט די חילוק צווישן די ברייתא מיט אונזערע משנה איז זייער פשוט. ס'איז דא דא נאך עפעס א פאל אינמיטן, דאס הייסט פאר די פרוי האט חתונה געהאט מיט דעם ראובן, איז זי נאך געגאנגען חתונה האבן מיט עפעס א פרעמדע מענטש, ער האט זי אפגעלאזט, יעצט קומט זי צוריק, אה, זי גייט יעצט חתונה האבן מיט דעם דוד. מיט דעם ראובן. און אויף דעם זאגט די גמרא עס אזוי. לאמיר אביסל אנאליזירן די ברייתא, אין וועלכע פאל רעדט די ברייתא? היכי דמי. אי דאיכא עדים, אויב וועסטו מיר זאגן די ברייתא רעדט אין א פאל אז ס'איז דא עדים, דאס הייסט, עדים קומען זאגן מיר ווייסן קלאר, דער ראובן האט בועל געווען די פרוי. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא אם כנס לא יוציא, זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, כי אתא אחר ואפסקיה לקלא מאי הוי, וואס גייט מיך אן אז דא טאקע וועגן נאך עפעס א מעשה, נאך עפעס א פרט, אז זי האט חתונה געהאט פאר ראובן האט זי חתונה געהאט צו דוד, וועם גייט דאס אן? אויב ס'איז דא קלאר עדים, און עדים זאגן זאלסטו וויסן, דער ראובן האט בועל געווען די פרוי, ער האט בועל געווען א אשת איש, זי האט עובר געווען, זי האט מזנה געווען, איז אוודאי קען זי נישט גיין וואוינען מיט אזא סארט מאן שפעטער. אפילו זי איז געגאנגען אינצווישן חתונה מיט א פרעמדע, מאכט עס נישט אויס. תורה זאגט אונז ונטמאה ונטמאה. די ערשטע חתונה מעג זי נישט אנהאלטן, די צווייטע, דאס הייסט צום בועל צו מיט זי ער מעג זי נישט חתונה האבן, און אוודאי וואלט די ברייתא געדארפט זאגן אם כנס יוציא. און ממילא מוז זיין די ברייתא רעדט אין א פאל אז ס'איז נישט דא קיין עדים. אלא לאו דליכא עדים. פיין, ס'איז נישט דא קיין עדים. סאו מ'האט יעצט established, די ברייתא רעדט אין א פאל אז ס'איז נישט דא דא קיין עדים. און ס'איז נישט דא קיין עדים, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אם כנסה לא יוציא. אבער זאגט רב ששת, איין מינוט, די ברייתא האט דאך צוגעלייגט נאך עפעס א מעשה אז זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מענטש. און דאס לכאורה דאס איז די סיבה פארוואס טאקע נאכדעם וואס די פרעמדע מענטש האט זי גע'גט, יעצט איז זי געגאנגען זי האט געוואוינט מיטן בועל, זי האט חתונה געהאט מיטן ראובן, אה, אין אזא פאל לא יוציא. און פאר דעם בין איך מדייק, וטעמא דאתא אחר ואפסקיה לקלא, דאס הייסט די טעם דא פארוואס טאקע אן א איידעם זאגט מיר די ברייתא לא יוציא, איז ווייל פאר זי איז געוואוינט מיט דעם ראובן, פאר זי האט חתונה געהאט מיט אים, האט זי נאך געוואוינט מיט עפעס א צווייטן, און וועגן דעם דאס האט אפגעהאקט דעם קול, אה די אלטע מעשה איז שוין געווארן פארגעסן, און פאר דעם יעצט גייט זי חתונה מיטן ראובן, פיין ענק קענען האלטן די marriage. קען איך אבער מדייק זיין, הא לאו הכי. וואלט די מעשה געווען פונקט די זעלבע ווי אין די משנה, נישט געווען עפעס א פרעמדע מענטש וואס איז דא געווען involved, אויב אזוי מפקינן, וואלט איך געזאגט איין מינוט, לאז נישט צו אזא שידוך, גייטס נישט וואוינען צוזאמען ואם כנס יוציא. איי עס נישט דא קיין עדים? תירוץ איז, גייט נישט אן יא עדים נישט עדים, זאלסטו וויסן, אויב ענק האבן מאל געוואוינט צוזאמען, באיסור, מעגן ענק נישט וואוינען. יא, אויב ס'איז געווען אינצווישן עפעס א מעשה אז זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדן, און שפעטער יעצט האט יענער זי גע'גט, און אין אונזערע מעשה דא ווי די ברייתא ברענגט אונז, אה, וויבאלד מ'האט שוין פארגעסן די קול, אין אזא פאל קען איך עס מתיר זיין. אבער אנע די מעשה זאל געווען נישט צוגעלייגט, זאלסטו וויסן, איז דא א איסור ענק טארן נישט וואוינען צוזאמען. מיט עדים אן עדים מאכט נישט קיין חילוק. און פאר דעם זאגט ער, אז רב זאגט אונז אין אונזער משנה, רעדט זיך דווקא מיט עדים, זאגט ער ניין, וואס דארף מען רעדן דווקא מיט עדים, אפילו אן עדים איז די זעלבע הלכה, אם כנס יוציא. און פאר דעם האט ער געזאגט זאלסטו וויסן וואס רב האט דא געזאגט, אז דווקא אין א פאל וואס איז געווען עדים נאר אין אזא פאל זאג איך דיר יוציא, זאלסטו וויסן דאס האט געזאגט אין זיין שלאף, ס'קען נישט זיין ס'איז אמת, און פאר דעם זאגט ער לכאורה רב מאכט דא א טעות. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר לך רב, רב וועט דיר זאגן ניין, הוא הדין דאף על גב דלא אתא אחר ואפסקיה לקלא. באמת די ברייתא דארף נישט האבן דווקא צוגעלייגט דעם פאל אז זי האט חתונה געהאט מיט עפעס א פרעמדע מענטש, און דורך דעם האט זיך אפגעהאקט די קול, און דאס איז דער היתר פארוואס איך קען אנהאלטן דעם marriage. און ער האלט זאלסטו וויסן אי איכא עדים מפקינן אי ליכא עדים לא מפקינן. זאלסטו וויסן באמת איך האלט ווייטער זאגט רב, סיי עס איז דא עדים, נישט סיי, אז ס'איז דא עדים, דעמאלס פארשיק איך, אז ס'איז נישט דא קיין עדים פארשיק איך נישט. איי די ברייתא האט מיר צוגעלייגט נאך עפעס א פאל און לכאו' דאס איז געווען די סיבה אויפן היתר פארוואס לא לא יוציא, זאגט ער ניין דאס איז נישט אמת, דו ווייסט וואס די ברייתא ברענגט מיר נאך א פאל, והכי קאמר, דאף על גב דאתא אחר ואפסקיה לקלא לכתחילה לא יקנוס. די ברייתא וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן, רעד דיך נישט איין, וויבאלד די פרוי האט שוין חתונה געהאט אינצווישן מיט עפעס א פרעמדע מאן, און יענער האט זי יעצט אפגעלאזט, קען זי יעצט לכתחילה גיין חתונה האבן מיטן בועל, קען זי לכתחילה חתונה האבן מיט דעם ראובן? אויף דעם זאג איך דיר ניין, דאס איז נישט אמת. און פאר דעם וויל איך דיר לערנען, אם כנס לא יוציא. דאס הייסט, ראובן זאל חתונה האבן מיט דער פרוי וואס ער האט בועל געווען. ס'איז דאך נאר געווען א שמועה, אבער ס'איז נישט געווען קיין עדים, זאלסטו וויסן, באמת לכתחילה טאר דאס נישט טון. אפילו ווען זי האט שוין חתונה געהאט אינצווישן מיט א צווייטן, וואס איך קען זאגן די קול איז געווארן פארלוירן, ניין, לכתחילה טארן זיי נישט חתונה האבן. נאר אם כנס, אה, וויבאלד ס'איז נישט געווען קיין עדים, זאלסטו וויסן לא יוציא. די חידוש איז, אז מ'טאר נישט לכתחילה חתונה האבן, אפילו עס איז געווען עפעס איינער אינצווישן. אבער זאלסטו וויסן די לא יוציא דאס בלייבט either way. וויבאלד ס'איז נישט געווען קיין עדים איז לא יוציא. מה שאין כן די משנה זאגט אונז יוציא ווייל ס'איז יא געווען עדים, און פאר דעם זאגט רב איך האלט זיך ווייטער אן ביי מיין כלל. אז ס'איז געווען עדים דארף איך אפהאקן דעם marriage, אז ס'איז נישט געווען קיין עדים דארף מען נישט אפהאקן דעם שידוך. וואלטן זיי געמעגט חתונה האבן? ניין זיי וואלטן נישט געמעגט. האבן זיי אבער חתונה געהאט? פיין זאלסטו וויסן, לא יוציא מ'דארף נישט אפהאקן דעם שידוך. און פאר דעם דאס וואס דו האסט געוואלט זאגן אה מאכט עס בשעת'ן שלאף האט פאלש געזאגט, ניין זאלסטו וויסן, ס'איז טאקע אמת, נאר אין א פאל פון עדים, נאר דעמאלס דארף איך פארשיקן, ווען ס'איז נישט דא קיין עדים, דעמאלס דארף איך נישט גיין פארשיקן. און די גמרא לאזט נישט אפ, די גמרא פרעגט ווייטער איין מינוט, דו רב וועסט מיר זאגן א כלל, ווען דארף איך אפהאקן די נייע marriage, דאס איז נאר ווען ס'איז דא עדים, אן עדים, אה, מ'דארף עס נישט אפהאקן. לאמיר דיר פרעגן פון א ברייתא א קשיא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, במה דברים אמורים, ווען זאג איך אז א marriage דארף איך אפהאקן, זאגט די ברייתא אזוי, דאס איז דווקא כשאין לה בנים, זי האט נאכנישט קיין קינדער, דאס הייסט זי האט נישט געהאט קיין קינדער פון איר ערשטע מאן, דעמאלט זאג איך איין מינוט, די פרוי, צווישן ענק צוויי איז דאך דא א גראטשקע דא, ענק האבן חתונה געהאט? ניין, איך לאז עס נישט צו, מען דארף עס אפהאקן. אבער זאלסטו וויסן אבל יש לה בנים, אויב האט זי אבער שוין געהאט קינדער פון איר ערשטע מאן, דעמאלס לא תוציא, דעמאלס ניין, ענק האבן חתונה געהאט, פיין, עטס קענטס בלייבן צוזאמען. דאס איז די רישא פון די ברייתא. די סיפא זאגט אונז, ואם באו עדי טומאה, אויב ס'איז דא אבער עדים, וואס זאגן זאלסטו וויסן, דער ראובן מיט דער פרוי, זיי האבן געמאכט אן עבירה בשעת זי איז נאך געווען חתונה געהאט צו איר ערשטע מאן, זאלסטו וויסן אפילו יש לה כמה בנים, תצא, אפילו זי האט עטליכע קינדער פון איר ערשטע מאן, זאלסטו וויסן, ניין, מען טאר נישט צולאזן, מען דארף זיי אפהאקן. לאמיר עס אנקוקן אביסל קלארער. די סיפא זאגט אונז קלאר יש עדים, און ווען עס איז דא עדים, זאגט מיר די תורה ונטמאה, זי טאר נישט וואוינען מיט דעם מאן. און פאר דעם זאגט מיר זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, גייט מיר נישט אן יש לה בנים אין לה בנים, יוציא מען דארף אפהאקן דעם שידוך. די חתונה טאר מען נישט ווייטער לאזן, זיי דארפן זיך גיין גט'ן. אט דאס הייסט אבער די רישא רעדט אין א פאל ווען דו מאכסט אים יא א חילוק יא קינדער נישט קינדער רעדט זיך אן א איידעם. אה דאס הייסט לאמיר נאכאמאל איבערלערנען די רישא. אין א פאל וואס נישט דא קיין איידעם און זי האט נישט קיין קינדער, פיין, יוציא, האקטס אפ, גייטס נישט ווייטער וואוינען צוזאמען, די marriage דארף מען אפהאקן. פארוואס? וואס הייסט? ווייל ס'איז דא עפעס א גראטשקע צווישן ענק צוויי. ס'איז דא עפעס א קול, ס'איז נישט דא קיין איידעם, אבער ס'איז דא עפעס א קול וואס גייט דא אן, איך לאז ענק נישט וואוינען צוזאמען. אבער אויב ס'איז נישט דא קיין איידעם, דאס הייסט ס'איז נאר דא די גראטשקע דא, ס'איז נאר דא די קול, אבער זי האט שוין געהאט קינדער פון איר ערשטע marriage, אויב גיי איך יעצט acknowledge ן, איך גיי אפהאקן ענקער marriage, מיינט דאס אה, פארוואס האק איך אפ? אה, ווייל צווישן ענק איז עפעס געשען. אה, דאס הייסט ס'איז טאקע אמת, דאס הייסט ס'איז דא ממזרים דארטן, אה, אין אזא פאל, היות דאך נאר א קול, לא יוציא. אבער יעצט אויב ס'איז דא עדים, יעצט גיי איך נישט קוקן וואס ממזרים, איין מינוט, דאס פראבלעם האסטו געדארפט טראכטן פון פארדעם, האסט נישט געטראכט, פיין, יעצט יוציא. איי דו מאכסט ממזרים, יא, איך ווייס דו מאכסט ממזרים. קומט דאך אבער אויס, די ברייתא זאגט מיר ס'איז דא אזא מושג, אז איך פארשיק א פרוי, איך האק אפ דעם marriage אפילו ס'איז נישט דא קיין עדים. ווען? אין א פאל וואס ס'איז נישט דא קיין עדים, ס'איז נישט דא קיין קינדער, מאך איך גארנישט קאלע, זאגט מיר די ברייתא יוציא. און אויב אזוי לכאורה רב, דו האסט מיר געזאגט א שיינע כלל, ווען ס'איז דא עדים איז יוציא, ווען ס'איז נישט דא עדים איז נישט יוציא, דא זע איך דאך קלאר די ברייתא זאגט מיר אן עדים, וויבאלד זי האט נישט קיין קינדער, יוציא מען האקט עס אפ. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, רב מוקי לה למתניתין ביש לה בנים ויש לה עדים. רב האט געלערנט די משנה אין א פאל וואס יש לה בנים און ס'איז יש עדים. דאס הייסט אזוי, רב איז טאקע מסכים אז ס'איז דא אזא מושג, יא, א פאל אן עדים און מ'דארף אפהאקן דעם marriage. ווען? אין עדים, אין לה בנים, דארף מען עס אפהאקן. אבער ער זאגט ניין, די משנה רעדט נישט אין דעם פאל. די משנה רעדט אין א פאל פון יש בנים און יש לה עדים. יעצט וויבאלד ס'איז דא עדים און ס'איז דא קינדער, אה אויב אזוי יוציא. די זעלבע פאל ווען ס'זאל זיין אן א איידעם, דאס הייסט ס'איז דא קינדער אבער ס'איז נישט דא קיין איידעם, אה דאס וואלט נישט געארבעט, וואלט איך נישט פארשיקט, אה דווקא וויבאלד ס'איז דא איידעם, אה וועגן דעם איז יוציא. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך בין מסכים, איך בין זיך נישט חולק אז ס'איז נישט דא אזא מושג, ס'איז דא אזא מושג, אין א פאל אין עדים אין לה בנים יא ביסט גערעכט טאקע איז אויכעט יוציא, אבער איך זעץ איין די משנה, זאלסטו וויסן ס'איז דא קינדער, און וויבאלד ס'איז דא עדים וועגן דעם איז יוציא, וואלט אבער נישט געווען קיין עדים, דעמאלס וואלט איך נישט פארשיקט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומאי דוחקיה דרב לאוקמה למתניתין ביש לה בנים ויש לה עדים, וואס דארפסטו דיך גיין איינקוועטשן אין אזא סארט פאל, יש עדים יש לה בנים? וטעמא דאיכא עדים מפקינן, און דו זאגסט מיר דווקא ווייל ס'איז דא עדים, וועגן דעם פארשיק איך, היות דא קינדער, איז דווקא ווייל ס'איז דא עדים פארשיק איך, וואלט נישט געווען קיין עדים וואלט איך נישט פארשיקט. ואי ליכא עדים לא מפקינן. וואס? לוקמה בשאין לה בנים, אף על גב דליכא עדים. איז דאך דא נאך א מציאות. רעדט פון א פאל וואס איז נישט דא קיין עדים, און אז ס'נישט דא קיין עדים אן קיין קינד איז אויכעט יוציא. איז מילא פרעג איך דיר רב, איך הער פון ווי דו קומסט, איך הער וואס דו ווילסט מיר איינזעצן, אבער פארוואס דארפסטו גיין צו יענעם מהלך? פארוואס דארפסטו גיין צו יש עדים יש לו בנים? קענסט דאך פונקט אזוי גוט זאגן, אין עדים אין לו בנים איז אויך, די הלכה איז אויכעט אז יוציא. אמר רבא זאגט רבא ניין מתניתין קשיתיה. דו ווייסט פארוואס ער איז מקפיד דווקא מ'זאל רעדן א פאל פון יש עדים? ווייל ער זאגט אזוי, די משנה האט ער שווער געהאט, מאי איריא דתני הוציאוה. הוציאוה איז א לשון מען האט זי ארויסגענומען. ליתני הוציאה, וואלט איך געקענט שטיין די לשון, הוציאה די מאן האט זי פארשיקט. די ערשטע מאן האט פארשיקט דיין פרוי. אלא כל הוציאוה בבית דין, נאר ווען די לשון הוציאוה שטייט מיינט עס מיט בית דין, און פאר דעם זאגט דער בית דין בעדים הוא דמפקי, בית דין נעמט א פרוי נאר ארויס ווען ס'איז דא עדים, און פאר דעם זאגט רב איך מוז רעדן אין א פאל אז ס'איז דא עדים, ווייל די משנה אליינס implied דאס, פון די פאקט וואס די משנה רעדט אז א בית דין איז געווען involved אין די ערשטע שידוך, דאס הייסט די פרוי מיט איר אריגינעלע מאן, אז בית דין האט עס אפגעהאקט, ווי קומט אריין דא בית דין אין שפיל? בית דין קומט נאר אריין אין שפיל אויב ס'איז יש עדים. אה, פאר דעם פארשטיי איך אז מען רעדט אין א פאל אז וואס? יש עדים. וואלט געווען אן עדים אויך א מציאות מען זאל פארשיקן? יא, אבער דעמאלטס וואלט נישט געווען קיין בית דין involved. און פאר דעם וויבאלד די משנה דערמאנט דאס ווארט בית דין, זאג איך דיר זאלסט וויסן מען רעדט אין א פאל פון יש עדים. און דווקא ווען יש לו בנים, אין אזא פאל זאלסטו וויסן יוציא. אבער אין עדים און ס'נישט דא קיין און ס'יש לו בנים וואלט איך נישט פארשיקט. און באמת מען קען אויס לכאורה, און ס'איז אביסל שווער דאס, מוז איך יעצט צוהאלטן צו דעם חלק פון יש לו בנים, אדער ניין, לכאורה יעדעס מאל יעצט ווען איך האב עדים, זאלסטו וויסן די הלכה איז, מען גייט זיי אפהאקן דעם שידוך. פארוואס? ערשטנס ווייל בית דין איז דא געווען, ס'איז יש עדים, האקט בית דין אפ דעם ערשטן שידוך, און דעם צווייטן שידוך, היות ס'איז דאך דא עדים, מעגן זיי נישט וואוינען צוזאמען. און ממילא זאגט ער זאלסטו וויסן, איך וויל רעדן דווקא פון עדים, וויבאלד די משנה דערמאנט א בית דין, און בית דין קומט נאר אריין אין א פאל ווען ס'איז דא עדים. ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ. דו האסט מיר דאך געפרעגט פון צוויי ברייתות, און די סיכום פון ביידע ברייתות איז געווען, אין א פאל וואס ס'איז נישט דא קיין עדים איז אויך דא אזא מציאות מען האקט אפ דעם שידוך. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן הני מתניתא רבי היא. ביסט גערעכט טאקע, די ברייתא האלט טאקע אזוי, אבער זאלסטו וויסן רב איז א חולק, רב איז דאך באמת א תנא ופליג, די ברייתות וואס זיי האלטן אפילו אן עדים קען איך אויך אפהאקן, דאס איז נאר שיטת רבי. דתניא אונז האבן געלערנט רוכל יוצא, א מענטש וואס פארקויפט דארטן perfumes, ער דרייט זיך מיט די פרויען און ער קומט ארויס פונעם שטוב, און די מאן זעט ווי דער רוכל קומט ארויס, ואשה חוגרת בסינר, און די פרוי גייט זיך יעצט מאכן צניעות'דיג. איין מינוט, האסט זיך יעצט געמאכט צניעות'דיג? ער איז דאך געווען ביי דיך. אה, דא איז געשען עפעס צווישן ענק. איז אמר רבי, זאגט רבי הואיל ומכיח הדבר תצא. אה, דאס שמעקט שוין אז דא איז געווען א עבירה, פאר דעם זאלסטו וויסן דעם שידוך דארף איך אפהאקן. רוק למעלה מן הכילה, אויפן בעט זעט מען דארט שפייעכץ. אמר רבי, ווי קומסטו אריין? דער רוכל קומט יעצט ארויס און דא זע איך שפייעכץ נאך נאס. אה, הואיל ומכיח הדבר תצא, זאלסטו וויסן דארף אפהאקן דעם שידוך. אה, איז נאר שמיעה? יא, אבער קוק, דעם בילד זעט אויס פאלש. מנא למהפיכין מתחת למיטה, די שיך זענען איבערגעדרייט אונטער די בעט. אמר רבי הואיל ומכיח הדבר, ווייטער, דער רוכל קומט יעצט ארויס, די שיך זענען נישט אויפן ריכטיגן פלאץ, זאלסטו וויסן תצא. אויף דעם פרעגט די גמרא מנא למהפיכין, וואס איבערגעדרייטע שיך, ליחזי דמאן נינהו, וואס? גיי קוקן וועמענס שיך איז דאס. אויב ס'איז די רוכל'ס שיך פארשטיי איך ס'איז דא א פראבלעם דא, אבער אויב ס'איז די פרוי'ס שיך ווייל ס'איז איבערגעדרייט, זאגט מען ניין, אלא מקום מנעלים הפוכים תחת המיטה, נאר מ'זעט אונטער דעם, ס'הייסט די שיך זענען שוין נישט דארטן, נאר מ'זעט די prints אויפן ערד אדער מ'זעט עפעס אז זאכן קלאפן נישט, אין אזא סארט פאל זאגט רבי זאלסטו וויסן אמר רבי, הואיל ומכיח הדבר תצא, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו מיר זאגן קוק אהער. זאגט רב, איך האלט, נאר ווען ס'איז דא עדים, נאר אין אזא פאל האק איך אפ דעם שידוך. און פאר דעם זאגט די משנה רעדט אין אזא סארט פאל אז ס'איז דא עדים. איי דו האסט מיר געברענגט צוויי ברייתות וואס די צוויי ברייתות זאגן אפילו נאר מיט א קול האק איך אויך אפ א שידוך. תירוץ איז יא דאס איז שיטת רבי, איך בין זיך אבער חולק, רב תנא פליג קען ער זאגן קוק איך האלט נישט פון דעם, און פאר דעם זאגט רב זאלסטו וויסן נאר מיט עדים דעמאלטס האק איך אפ, און אנדערע זאגן ניין, א ברייתא יא די ברייתא שטימט טאקע נישט, איי יא רב תנא פליג, ווער איז דאס? דאס איז שיטת רבי, און פאר דעם קענסטו נישט פרעגן, און פאר דעם זאגט רב ווייטער זיינס, זאלסטו וויסן דווקא ווען ס'איז דא עדים דעמאלטס האק איך אפ, אנע עדים דעמאלטס האק איך נישט אפ דעם שידוך.